subhanahu wa ta'ala be ma yere kunto no Allah subhanahu wa ta'ala mambu yere kunto no Allah subhanahu wa ta'ala kunto aya labana ko kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum ko Muhammadu afunyana au bika police ya minyere innal mauta alladhi tafiruna minhu au bika police ya minye fa innahu mulaqikum ko sayanji au kodi ibika police minye abiko ebe mai mamme senge sayalunde senge ibe police ya nyi wati bela jenela Allah subhanahu wa ta'ala ko ka police aminye wallahi sai mo bona donc ne pas manquer ne pas mamusu kana son jinji marasa dala ka ko e mo ke tiene ya ka e mo tebe mi au do bala ka au fatume ya ka au ko mi ikoro be mi itoro be eta ukya polio police ka te police ya Allah subhanahu wa ta'ala wala illa al-mauta alladhi tafiruna minhu aw bi police ya minire innahu munafiqun ko sayai mawquli e ibika kuli femi ya e masangale te senge dala ka na fuluka ni marasa dingo kani marasa warbo kani marasa ibikla ni bela jelina ibi taka ni betu do mana nafulu soro balmo jamfa do mana nafulu soro usindu jamfa do mana nafulu soro usindu jamfa alors ni ibikla ka da ni eteru numa ema hiku dona funu ka pereka tuye ka sai wala jam'a mal Allah subhanahu wa ta'ala aya la mana thumma turaduna ila alimil ghaibi wash-shahada kufene au bisikata masama kuntu ko bangine wa ko e ko ne e min darasa kuna oni da hadisi e min darasa kuna mune da tingu bi marasa e mun darasa kuna silale kana silale e bado ka poni sara kada ka bi macha mandabi e bado sai ce bado ka polla hara kunce na ferde ke sababu yi kala hara prepare ikasi ya here so lelo to barake ku abu dalati wa ku dalata fara baraka ndama Allah subhanahu wa ta'ala huwa alimul ghaib wash-shahada wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun ko fe law sigina kata masafi bangelo abina o kibo ya fena fembi au Allahumma rabbana alaka dini au bela jeli ayi ma me kakabatu ako bisla bidana yangu ni takuna kalimatullahi ya al-ulya wasoma bebe fema ama ayireti umma bela jeli maliko ka amin bela jeli sadaka ko tine kan lasi andasi mana bi ne rabbul ibad bisna bidana ka ko Allah subhanahu wa ta'ala de ka ko nyaw sabati dondoni jibelo kola dondoni amu ko nyemo bela jeli na mita ambisi Allah subhanahu wa ta'ala question jaybe mamin bi ne rabbul ibad ala kana ko هذا وصلى الله على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.